O angsong arnam, arve nangpajangtha, nangve pen nangthedun non, 1 ghonta, 2 ghonta chok arve nangthedun nangpo, anke netum hita lang dopo. Lang pen ma ning oilak lo, pen ning kheti klem hedi meme lo bon, ning choi ong, ekdom kreng ang ong lo, arve nangpajangtha arnam ho, arnam, arve nangpajangtha. Hello guys and good morning. Pini abang ke lapulo, neli tame jo tertham jo. Tertham mane jo lahai jo, inghan saide jo. Inghan saide athe kopilo pute, Volongkom Aji apirthe lang avedetlo, lasi arnam, lang patotha, arve pajangtha, dei. Lang ave pen jo, ekdom kreng ang ong lo jo, wan jo. Toto lang ave saide lo jo. Lasi sok ke eme apor lo, arnam nangpajinso thetha, asapso ke ho, dei, jo. Nonta jo keduk nang jo, ekdom jo lang kachepon nang, taksi keteng nang le jo. Keteng, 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 masi sap sap pali si jo pon jo. Tumi teke jo pon jo. Ansi selang le dai nang si sap sap lang na long ke kedorpo. Ta nene ve chot kali arleng do vega alam ang lalo. Lasi lang pi vek tha arnam ho, o arnam, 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 arnam. Volongkom Aji apirthe arve pajangtha.